Assalamualaikum, perkenalkan nama saya Ika dan ini anak saya Fatan. Saya ingin berbagi pengalaman tentang anak saya nih. Nah, sekarang ini kan musim pancaroba Bunda, sering musim panas, hujan. Nah, si Fatan nih baru-baru ini terkena babil alias batuk, pilek dan demam. Saya panik nih, terus saya kasih ASIHA propolis. Alhamdulillah Bunda, dia langsung sembuh dan tidak rewel lagi. ASIHA propolis ini terbuat dari habatus sauda dan juga madu yang aman buat anak-anak. Kenapa bisa aman? Karena dia udah diuji coba oleh teknologi Taiwan. Yuk Bunda, stop obat-obatan dan juga jaga anak kita dengan ASIHA propolis karena dia terbuat dari bahan alami.